Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhay na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Ako po, ginarayang sa indong kairiba sa radyo, si Bem Romano Birango, na nagsasabi po na dai po kamo magliwat nin istasyon kasi magiribanan po kita sa laog nin sarong oras, alas 11 hanggang alas 12 po nin udto. So, ngunyan, November 1, All Saints Day, tama, All Saints Day. So, holiday po niyan. Pero syempre, yaon manggiraray kami digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo para maghatod ki mga importanteng impormasyon manunungod sa, syempre, sa oral daw tang pagkabuhay, lalong-lalo na sa ngunyan na inagihan kita kisarong kalamidad. Kaya sa tuya pong pag-urulayan itong mga initiative as in mga efforts kang Department of Trade and Industry deklarar kang state of calamity sa nagkapirang probinsya sa rehiyon. Buda, syempre, sa tuya, minatalikod pa sa nakita sa bulan na Oktubre. So, ang bulan bagang Oktubre, iyo po iyan ang Consumer Welfare Month. So, sa tuya man pong ipapagirumdum giraray sa tuya mga paradangog kung ano itong mga dapat nindang tandaan na mga diretsos asin responsibilidad bilang mga consumers asin syempre sa tuya man pong itutukaron digdi sa programang iningon yan na aga Usapang Consumer at Negosyo itong mga ano pa ang mga plano kang DTI manunungod sa pag-assist sa mga MSMEs, manunungod sa pag-assist sa mga MSMEs, nahil ngunyan baga, igwang mga MSMEs na apektado kang nakaaging bagyo. So, syempre, igwang makitang mga assistance na itatao sa SAIDA. So, iyan po ang mga nagkapira sa tuyang mga tutukaron ngunyan na daw na ini November 1, 2024 digi po sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Pero syempre, espesyal ang satuyang edisyon ngunyan kasi ang satuyang makakaiba ang samuyang OIC Assistant Regional Director si ARD Joseph Ranyola. ARD Jo, sinabi ko na po kung ano sa mga sa mga tutukarontang mga issues ngunya na aga. So siguro po tawan ta ka po ki pagkakataon na bation mo na ang satuyang mga paradangog. Siguro ngunyan kadakol kita mga paradangog na yaon sa kanyang mga harong sa mga lunadnan. So please Sir Jo, please greet our listeners. Ay, good morning, Bem, and good morning sa gabos na naghinanyog, buda nagantabay kay ng programa kang Department of Trade and Industry Regional Office 5 na Usapang Consumer at Negosyo. Natakot ako sa pagkataram sa introduction ni Ma'am Bem, our information officer at the Department of Trade and Industry Region 5. Pagkataram niya na special niya. There's nothing special with respect to Joseph Ranyola naman. Dahil mo Siyempre, but then, sa rupa Bem, special ining aldaw, takaaldawan ining kang mga todos, mga santos. Todos Los Santos. Tapos, Ngunyan. oo, All Saints Day, November 1. And, tapos, tapos pa sa na-support so Halloween party ni Boss Helen. So we also would like to greet itong among samuyang Idol May pakatapos
kung ano ang mga sunag paratok do sa mukha ni sa pagtrabaho na marahay para sa Department of Trade and Industry si Ma'am Helen Manila. Birthday niya kasapon, Bem. Okay, so. Iyo, happy birthday, Boss Helen, belated. Sabi niya, maghiringan kita sa mga masunod na aldaw para iselebrar sa iyang kumpleanyo. So, yun. Sir Joe, siguro dahil na pagpara pahaluyon pa ining sa tuyang programa so mga topics na i-discuss tamo niya na aga, siguro araman kang kadaklan, Sir Joe, na padagos taman ining pinagtutukar na sa mga interviews na pinagkondusir ka mga iba-ibang platforms, iba-ibang mga radio stations, no? Pero siguro ngunyan, tayaon kita digdi sa programang ini, siguro uliton tagiraray kung ano itong mga dapat tandaan kan sa tuyang mga paradangog. Lalong-lalo na ngunyan baga, Sir Joe, nagsiselebrar kita kang All Saints Day, ang DTI, igwama ng mga produkto na pinagtatawan ki-focus, lalong-lalo na pag All Saints Day, no? All Saints Day, also Day, igwang mga produkto dyan na pigmo-monitor kang DTI, lalo na itong kandila. Tapos, syempre, siguro, Sir Joe, punanta na sa pagpagirundom sa satuyang mga parabakal, mga consumers, as in siguro sa mga business establishments man, manunungod po digdi sa tuyang pinagsiselebrar na All Saints Day ngunya na aldaw. Yes, tama po, Ma'am Bem. Magayon po, with respect duman sa sabi mo, kaya natakot, sa rason para kaya natakot ako sa pagkadakul kang topics na madidiscuss tango niyan, kaya karukaskasan ko siguro sa mga one of the basic right sinasabi diyan na since nakalagay yan sa consumer sa constitution na it is the policy of the state na to ensure that the availability of basic necessities for our people, lalong-lalo na in times of calamities, na dapat igwang supply and dapat nasa reasonable prices ang mga iyan. Kung kaya't igwa kitang tiapod na itong sisabi tabagang Price Act or the Republic Act 7581. Ngunyan sa mandato yan, dakula po yan, dakul kita baga mambem na mga implementing agencies dyan. Yan ang nanginginot dyan ng Department of Trade and Industry. In fact, it chairs the National Price Coordinating Council, which is also na-establish yan dahil sa batas na ini. Ngunyan yaon dyan ang DTI, the DA, the DOH, the DOE, as well as DENR. So, 5 implementing agencies. Ngunyan, sa takayan is that ang pinakatrabaho kang opisina na dapat talagang may stabilize na permi, lalong-lalo sa panahon ng kalamidad, ini mga presyo buda supply kining mga barakalon na ini. Yan, sabi mo baga what have we done so far for the department? We're speaking here for the Department of Trade and Industry. Na kung saan igwa lang kitang mga produkto duman na nako-cover baga BEM na duman sa basic necessities. So ano ang mga basic necessities under sa jurisdiction ng DTI? Kaskasan ko lang po, tinapay, canned fish and other marine products, tubig or the potable water in bottles and containers, processed milk, locally manufactured instant noodles, coffee, asin, which is basic also, the laundry soap, detergents, and candles. Iyo lang po itong 10 ito ang napapaloob sa Department of Trade and Industry, which are considered as basic necessities. Pagkatapos, igwa naman kita mga listahan kang prime commodities, arog kaining mga arog kaining arena, arog kaining processed and canned pork, processed and canned beef, vinegar, fish sauce, soy sauce, toilet soap, paper, school supplies, cement, clinker, and GI or galvanized iron sheets, hollow blocks, construction nails, batteries, electrical supplies, light bulbs, and steel wires. Ngunyan, ngata may kaibahan ang basic necessities, iba ang listahan kang basic necessities budak prime commodities, because we only have 2 price controls, which is the automatic price control and mandated price control. Ang
what can be the subject of the automatic price control? Ang automatic price control, pagpara-discuss ko na inidigdi sa DCGB. Nasabi ko, automatic, once area is declared under a calamity, emergency, and duman sa section na ito, or may martial law, or the writ of habeas corpus has been suspended, only the basic necessities na itong mga produkto ito ang makocover kay ning tinatawag tang automatic price control. So, ano ang dagibo kang Department of Trade and Industry? Pero kami, we are always guided by the Blue Book, our Blue Book o itong Disaster Preparedness Manual ta. Okay. Na ang inot pa lang mas sa preparedness, in as much as preparedness, even day panganing calamity, dapat igwa na kita. Yo. On the part of the Department of Trade and Industry, sabi tabaga the phases of disaster, igwa kita dyan digding mga thematic area which is under RDRRMC TASO or NDRRMC na kung saan igwa kitang prevention and mitigation. Ngunyan, sa prevention and mitigation, for the Department of Trade and Industry, on our part as office, permitang na-insure ang mga dapat ang ma-insure, igwa kitang mga insurance dyan. Kasi it will somehow mitigate the impact of disaster. Pagkatapos, on the part of these MSMEs that which are also our stakeholders, ano ang pagigibuta? And I'm very proud to say this na permining nagigibo ni PD Boots Castro, Emmanuel Boots Castro of DTI Masbate, kisa siyang lead focal with respect to this particular activity ining sa paglansar kining programa para sa tuyang mga MSMEs na itong Business Continuity Planning Seminars. And just about 2 months ago, sunod-sunod so pagkandak kay ni kang sa tuyang mga provincial offices ang perming focal takidigdi si PD Boots Castro kasi siya he's an expert and well-versed on this one para may pasabot sa satuyang mga MSMEs ang pagkakaigwa dapat ninda sa saindang negosyo itong sinasabi tang Business Continuity Plan. Sorry, sir. Itong iapuntang BCP, bako ini so Bishop Conference of the Philippines, Business Continuity Plan. Ito, igwayan, So, we always encourage them na to attend this particular activity, mga seminars, pakatapos, para ang maging output ninda, magkaigwa sindang mga business continuity plan sa sindang mga negosyo to somehow ease the burden of the impact na pigdadara kining mga araw kining kalamidad. So magayon po ito sa And on the part naman sa Consumer Protection Division, ang pigigibo kang Department of Trade and Industry kay ni BEM, iyon na ining mismo na nakapaloob man ini duman sa Disaster Preparedness Manual ta. Na kung saan dapat talagang there has to be, kasi batas talagang nagkukol kay ni, itong sa BCP, strategy ta na lang ito para nga ni matabangan tayo ng mga MSMEs. But with respect to this one, we have to be guided by Republic Act 7581 that there has to be a continuous pagkatapos scheduled monitoring of the prices and supply of these basic necessities and prime commodities. Kung kaya't nasasabutan ta na permi baga nahiling nido ang Department of Trade and Industry, yaon yan weekly they conduct price and supply monitoring para nga ni po sa mga araw kining kalamidad may mga basihan kita kang mga aksyon ta kung ano man ang maimpusar ta na price ceiling para sa duman sa sabi ko bagang mga basic necessities, igwa kitang legal basis for such, igwa kitang mga dokumento na magpapatunay or evidences na initama ang dapat na presyo sa na price ceiling in times of calamity or ang area ay na-declare kang sarong na-declare na under a state of calamity. Okay. So, iyo lang po ang yung pinaka kang basic necessities and prime commodities. Although it has been may slight definition dyan na ang sabi niya, what are basic necessities? Goods vital to the needs of consumers for their sustenance and existence. Pagkatapos, sinabi naman duman sa prime, not considered as essential itong prime commodities. But then, sabi ko, sa application of the law, they kasabay ang prime commodities sa automatic price control. Ang prime commodities. Ngayon, what have we done so far? So, we are very much prepared for that palagi kami. And
Online ang mga prices dyan, ang reporting system ng Department of Trade and Industry. We have this, the OPMS. No, di ko lang maano. So, OPMS, Price Monitoring System. Yan dyan, it can readily be accessed by our consumers, by our retailers, by our manufacturers. Okay. So, sa prepared na kita ngunya, at pagkatapos kang pag nagkaigwang calamity, definitely kung sabi nga ni the term permi kung nadadangog digdi sa sermar pag rinapado na kita kang rapado ang term, pero nagyulok ako iyo pala niya ako ang Bicol term pag nagkakalabidad na pigrarapado na sabi. So pag nagpigrarapado na under our disaster preparedness manual na dapat tapos na kita duman sa phase na sa preparedness, yaw na yan dyan kita na dapat i-secure ta na ang mga sanita ka mga empleyados ta na dapat dyan sa mga monitors ta enforcers. They dapat sinda magluwas because definitely pigano taman so employees welfare ta siguro ta that they are safe pakatapos na asikaso maninda ang mga dapat nindang asikasuhon tanganing pagabot kang panahon na naman na iapod na kita dumana sa response phase, they are ready and available para sa pagtatrabaho na naman kay ning itinausa to na task which is to stabilize the supply and prices of these basic necessities. And tamang-tama po nagigibo yan kang diti ay bagambem na linggo sa reports coming in right after October October 24 yao na so ready na kita pagkatapos the reports coming in pagkatapos we were already able to deploy our staff here sa Albay pagkatapos sa ibang probinsya na i-deploy ta na except for Camarines Sur ta medyo heavy so buda so devastation kay tong baha duman sa inda medyo medyo grabe so pagkarapado duman. Oo, buda dai pa na naabot kang dai pa baga passable so ibang mga roads lalong-lalo na sa sentro kang Naga as in so mga kataraning na munisipyo na talagang massive so flooding sa ida. Kaya gari 2 days after pa bago nakapag deploy kan sa tuyang mga tao duman sa province of Camarines Sur. Sir Jo? Opo. So, iyo to yung mga nagibo na mga nagiribo ta tulos, pagkatapos nagibo ta tanganing sabi ta matrabaho ta itong price and supply stabilization. And sabi ko baga ang mga advocacy tabaga nagmamatter pagkatapos kasubago just a while ago nag-uuron kami ni Sir Mar sabi ko nagpapasalamat ako sa iya pero may kung nadadangog sa iya kay BP Henry nadadangog ko itong bagay na pigtutukar ninda kuminsan sa mga responsibilidad kang consumer kuminsan sa responsibilidad kang business sector sa mga pag-aro kining kalamidad sabi ko dakulang tabang at napapagaan ang trabaho mi kung kaya't there are very few noted violations kaining price ceiling, kaining fair trade laws tampig i-implementar. Kadiiton po mambem so noted ta. In fact, I have the figures sinagad ko kasuhapon ta sabi ko sigurado maadalaganan ni sa pagdiskutir ta kay ni the province of Camarines Norte was able to issue notice of a violation 5 pagkatapos sa Camarines Sur nagkapiraman gari so nahiling ko lang kasi may mga attachment pa ni mismo kang notice of violation that they issued kasi pigihiling ko talaga so so violation igwaman sindang tulong nahiling kong notice of violation na pigpost duman pagkatapos and definitely it has to be acted on it based on the rules to give them na para magdalagan so flow kang adjudicate or pag-administer kay mga arog kayning mga violations kang but then sabi ko nag-work lingon mo po mambem sa kaiwasan kang epekto kang bagyo pero na very few so noted violations na na-report sa to ang kadaklan may mga manahiling ko sa Albay
nag-i-issue man na ng mga warnings with respect to price tags, iyo sa mga noted violations. But sabi ko price tags then sabi tabaga it is a prima facie violation kang profiteering ka. So baka tigtatago nila ang tunay na presyo kaya baka paiba-iba mahal talaga So yun ang mga and sabi ko Okay, oo. nahiling na nag-eepekto, may impact sa mga trabaho kang DTI sa tabang kining mga media outfits na natatabangan talaga kitang maraysa. Kumbaga sinasabi mo Sir Jo na dahil sa tuyang mga advocacy efforts asin sa tabang kan sa tuyang mga amiga sa media sa iba-ibang platforms ninda napapagian su trabaho kan DTI asin syempre natatabangan kita sa pagbalangibog kaining mga dapat maaraman kang publiko para aware sinda kung ano ang magiging consequence kung sinda dai sunod duman sa pinapautob tang price freeze. So sabi mo nga ni Sir Jo, very minimal sana sa mga number kang mga na-issuehan kinotice a violations ngunyan na ining pag-agi kang Typhoon Christine nagkapira sana kumbaga kang mga inot na panahon ginatos ang mga inisyuhan ta ki NOVs lalong-lalo na itong mga nakaaging mga typhoons so ngunyan maugma kita dahil sa mga collaborative efforts kang lambang saro so mga partners ta sa media asin kita man so padagos ng pagiging presente sa iba-ibang media platforms yun po arog kay ini ang kinaluwasan so kumbaga Sir Jo kanina sinasabi mo na sa mga mandato kan DTI bako sa duman sa consumer kita nagko-concentrate napakatapos kang bagyo kay puhan i-educate sa mga consumers manunungod kay ini price freeze kung ano ini and at the same time so business establishments nakaipuhan magsunod kundi sa mga panahon na ini Sir Jo tanagibot na itong mga ibang mandato malaog na kita duman sa kung ano ang pwede tang mga assistance na maitatao duman sa mga establishments or MSMEs na kumbaga dakulaon ang naging epekto sa indakang bagyo. Affected talaga sindang maray so mga losses and all. So kaipuhan ninda man magbangon. So ngunyan siguro Sir Jo ito din tatawan ta din ito ki focus lalong-lalo na settled na kita duman sa so mga advisories na issue ta na so mga tao na magmo-monitor o magi-enforce kay itong price freeze naka-deploy na sa lambang areas. So ngunyan Sir Jo kadakol kaya ang mga naghaharapot lalong-lalo na sa Facebook page ta sa DTI Region 5 Bicol kung ano man daang maitatabang kang DTI duman sa inda sa mga negosyante na apektado kang bagyo. So ibig sabihin garo baka talagang sa indang pwesto na nabaha sa mga paninda dai na mapakinabangan ano ang mga sangonyan Sir Jo igwa ba kitang mga assistance na pwede sa indang itao or igwa kitang mga programang maabot na pwedeng mabenepisyuhan itong mga MSMEs affected by the typhoon Sir Jo? Thank you Bem gusto kong kasi si RD nagano talaga siya na with respect digdi sa mga MSMEs na affected kay ni Christine na pigpapano niya talaga kasi igwa kita bagang program ang BEM na aram naman ini kasi even during the pandemic igwa kita itong suyapod tang DTI PPG or supang kabuhayan sa pagbangon at ginhawa program of the Department of Trade and Industry in which may guidelines ini na ini sa mga araw kaining panahon nasa phase pa sa nakita na nagkakaigwa pa lang ki assessment kang mga damages kang na incur kaining mga
kining sa tuyang mga MSMEs pagkatapos kay ni malansar kita kining iapudtang DTI PPG or pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa. Pero ini Ma'am Bem, may naano pa ako gusto ko pa no baka madagitan ako ng mga provincial directors ta. Kasi with respect duman sa aside duman sa advocacy, igwa pa sintang ginibo sinda na talagang naging very effective para ma-address itong price and supply situation ta. Na nahiling ko mismo sa mga Facebook pages kag DTR provincial offices ta. Na kung sa instruction ta is to see to it na they will be able to compare or makauro nila itong mga retailers lang lalo sa mga darakulang retailers na makonbinsir ninda the earliest dapat makapag-open sinda. Tanganing day magkay-cause kang mga for panic buying, day mag-cause kay hoarding, day makaisip na maraot, so may dati ng kaisipan na maraot, day mag-hoard kay mga produkto. And nailing ko gabos na provincial offices every now and then nagpo-post sinda kung ano na ito sa mga open establishments. Sinda na nag-advertise para duman sa establishments na nag-o-open na. And dako lang tabang pa ini. Kaya sabi ko sa provincial office, provincial director, sa mga provincial staff dako lang tabang po ito na kung sain na normalize na tulos ining sitwasyon na arog kay ning inagyanta. Although sabi ko grabe so kang devastation pero nahiling nindo na na-stabilize na tulos sa price and supply. And also I would like to thank also the Office of the Civil Defense, si Director Clyde Chukot, kasi whenever we call him na kung arin ang dapat mainot na pigpapa-explain ta sa iya, ta sabi tabaga pigpapaliwanag tabaga ining mandato kang Department of Trade and Industry, and he really acceded to our request na ma-accommodate ito tulos sa pagdalagan kang mga trucks na carrying these basic necessities para sabi ko na day mahamper itong pag-distribute kining mga produktong ini. So far, there are no reports kang hoarding. Day lamang kitang hoarding na arog kang ibang kay itong unang mga panahon. Ngunyan, day po, ang pigano sabi ta nga may mga a few violations ng kang price ceiling pagkatapos price tag iyo sa mga noted violations. But with respect to hoarding pagkatapos itong mga profiteering or so undue accumulation kaining mga produktong kakaipuan na dakol tapos day kitang nanotaran kay ni and in fact so we're so happy na nagiging responsable na sa tuyang mga negosyante as well as our consumers. There have been very in the exercise of their rights, sabi ko perminin ng pigigibon ninda itong social concern maninda para sa tuyang mga kaimanwa nagigibon naman yan kan sa tuyang mga negosyante buda kan sa tuyang mga konsumidores. So sarog sa dapat kaya na para magkaigwa kitang magayon na sosyudad na kung sain nagano. So but then, sabi tabaga, yaw na kita sa PPG, yung mga programa ta sa mga MSMEs ta. Sabi ko baga, inut pa sana sa prevention and mitigation, dati na kitang may mga programa yan through our provincial director of Masbate, si Boots, na very active pagkatapos when it comes to these particular programs para sa contingency planning or itong business continuity planning kang sa tuyang mga MSMEs. Then, so instructions ni RD, nahiling nindo, yaong kaman duman sa Viberbem, nahiling nindo na mapuun-puuna na itong sa programa sa PPG. In fact, even last October 24, sabi ko 2 days after ba ito kang calamity. May instruction na kayan si RD na i-prepare na dapat kayong actually, ang instruction is to the regional office na iyon ang matabang mismo sa mga provincial offices. Lalong-lalo na ang ang province of Camarines Sur as well as the province of Albay na iyo talagang heavily affected kay ni Christine. Ining calamity na sa partahon yan na kung sain nailing ko yaw na duman sa mga figures na pigano na ni RD kung paano yan mababanga kang pagkatapos ang na lang in as much as nasa
period pa kita na pag-assess ng mga damages yan because there are requirements for SATs pagkatapos para pagkatapos then it has to be coordinated also with the Opo. different LGUs para ma-validate itong mga data that we have gathered na makakatabang sabi baga permi kita dapat data driven pagkatapos so that we will not be questions by our stakeholders na kung saan papatama ta ang dapat tamaon para talaga as much as possible makaabot ang mga assistances na yan duman sa tamang magiging beneficiaryo kang mga assistances na yan, Ben. Okay, oo. Kumbaga, Sir Joe, duman sa mga naghahapot kung ano ang asistensya na pwedeng itao sa mga affected na MSMEs, maghalat-halat na lang po Sinda kasi ngunyan syempre nasa process pa ang satuyang mga provincial offices pero gari Sir Joe ang aram ko para ito duman sa mga taga Camarines Sur and Albay. Sa Albay po ito. Lang. But then iwa pa kita pig remind pa duman ni RD. Ang gusto pa baga Ben na pigtatauta through our aside duman Bem sa PPG to. Sir Joe? Yes, Bem. Gusto kong paano man sa tuyang mga MSMEs Opo. na open po ang Opo. opisina kang Small Business Guarantee Corporation ta. Because they have this program para sa mga araw kayong pangyayari na kung saan there will be a grace period na 1 year ang kang loans pagkatapos and may para karoon ng program. pagbayan. In fact, may naghapot na nga ni sa Ma'am ano nga ining pig-message nga ako nahiling ko ngaya na 300,000 pagkatapos ngaya qualified daw ngaya ako na araw kini. So mismo SB Core na mismo ang nagpapaabot ng mga notisya duman sa pwedeng maging qualified kay to. Pagkatapos nasabi na non-collateralized na product kang Small Business Guarantee Corporation. So just look for the Facebook pages of these offices na yaon man niyan dyan po sa mga provincial office. Gabus yata na SB Core. They have their table in their respective table duman sa mga provincial offices na BEM or kung igwasin ng mga Facebook pages in which they can rely, they can question, ask for clarifications kung ano man para matabangan and ma-access ninda ining mga produkto kang satuyang gobyerno kasi SB Core is a part of the government sa financing na kung saan mas makakatabang po ini sa satuyang mga MSMEs, Ma'am Bem. Sir Joe, na maka-access hinda online kaining mga Facebook pages kaining mga opisinang ini lalo na itong SB Core kung ma-inquire sinda sa mga loan offerings or loan windows na pig-offer sa mga affected MSMEs. Yaon man Sir Joe ang satuyang mga negosyo centers sa mga munisipyo, pwede man po sinda magpa-assist duman sa satuyang mga business counselors po. Tama po, Ma'am Bem. Kung paano nila ma-access ining mga programang ini po. Yes po, Ma'am Bem, tama. Ito po, magayon po itong suggestion mo. Lalo na kung iba, day pang connection, kung minsan bakok pa normal, day pa na-energize yung may mga areas na araw kayan, dipisi lang connection. Then we have these negosyo centers manned by our business counselors. Pagkatapos, they are going to help and assist you para ma-facilitate kung ano man ang dapat they can assess kung anong dapat para sa imo, anong mas makatabang sa indo, pagkatapos ano mga serbisyong available para sa mga sa sitwasyon nindo. We have our business counselors for that at the different negosyo centers. Halos gabos po about 90% na kang mga local government units municipalities, cities, LGUs. Opo, yaon igwa po iyang mga negosyo centers. Pwede po nindong dulukan niyan para day na kang magduman sa probinsya or sa Department of Trade and Industry provincial offices. In as much as yung mga negosyo centers are extension of the Department of Trade and Industry. So, pwede po kamong masisteran, dumulok lang pa mo dyan, or maski na DTI Facebook page kang mga sa Bicol, mga provincial offices sige lang po. Kung ano mas pasil sa indo.
dapat talagang maasikaso ka mo kasi nasasabutan kang Department of Trade and Industry ang sendong kamugtakan buda ay yung mga kung ano man ano na kung ano man ang dapat may tabang sendong mas gusto mi man talagang mapaabot po ang mga araw kayan sa pamamagitan kining mga programang ini lalong-lalo na ining sa SB Corps, itong sa PPG. Mag-volunteer po kamo, ma-assess na kamo, baka kamo talaga kung maging qualified. Lalong-lalo na sa, sabi ni Ma'am Bem, sa probinsya nin Camarines Sur, Buda, Albay, itong sa pangkabuhayan, sa pagbangon at kinhawa, itong PPG, Albay. DTI. So, kung ano kamo, magdulok na kamo sa DTI Albay or sa DTI Camarines Sur para may kaigwa ng initial assessment kang damage nindo and mahiling na kung if you are qualified for that particular program in as much as it is a grant or a Program. out para maka-assist sa indong pagbangon. Para talaga ini ang intention talaga ang intention talaga kang programang ini is para duman sa mga calamities, no? So mga MSMEs affected by calamities. So para talaga ini sa inda. Pero syempre, bago sinda ma-beneficiaran, igwa man kitang tigigibong mga evaluation process para i-assess talaga kung ining MSME na ini qualified duman sa programang ini. Kansarong aldaw, Sergio, may naghapot nga ni sa tuya through our DTI Facebook page, taga Nabwa siya. So aram taman baga na ang Nabwa talagang binaha man ano, Iyo po. nagkaigwa man duman ki massive flooding. So naghapot itong sarong MSME na taga Nabwa kung paano daa siya matabangan. So facilitate ko na siya, sabi ko sa iya, igwang negosyo center sa Nabwa, pwede man siya mag-inquire duman nasa laog at ang local government unit pang Nabwa. Pero siguro that time baka dai pa nagkahurusay sa mga opisina kung mga binaraha duman. Pero sabi ko magduman na lang siya mag-inquire or mag-message nga ni siya sa Facebook page kang DTI Camarines Sur. Tama po ito, Ma'am Bem. In fact, gusto ko manining pasalamatan si PDJ kasi Sir siya Jo? ang inot nakapag-establisar kining DTI Help Desk. So sabi niya, yaon na ngunyan sa provincial office, pakatapos ililipat ninday ni sa Robinson's Mall. So para sa mga taga Camarines Sur po, kung mapaano kamo, gusto nilong ma-assess tulos, itong kung baka qualified ka mo po duman sa PPG or sa SB Corps na mga programs kayo, mga offerings, mga loan offerings, pakatapos itong sa grant through the PPG, may magkakaigwapong help desk dyan or DTI help desk sa Robinson's Mall na para ito sa mga MSMEs or consumers na pwedeng may mga kahaputan duman mismo sa Robinson's Mall para accessibility baga membem. Lalong-lalo na medyo nagka-problema pa sa opisina sa DTI Camarines Sur. So, isi-set up yan inda. Ngunya na yata. Actually, di ko lang sigurado kung na-set up na. Pero during the first day of operation, last Thursday, yaon muna yan sa opisina kang DTI Camarines Sur. Pakatapos, nagkauron kami kay ni PDJ, it will be at the Robinson's Mall. Kasi nag-offer man sa Robinson's for free na tatawan sindang espasyo duman para madalaganan or madulukan kan sa tuyang mga MSMEs asin kan sa tuyang mga consumers man, Ma'am Bem. Okay, so maray andako lao na bagay ito kaya dai na po nin rason para dai po kamo makapagdulok sa samuyang opisina kasi kami na po talaga ang nagrarani sa tuyang mga consumers and sa mga MSMEs as well. At saka kung dai man sindang oras magluwas sa indang mga harong, kung igwas sindang mga internet connections, yaon po open ang samuyang Facebook page Samuya sa DTI Region 5 Bicol, open po iyan kung ang query nindo manunungod sa or kung taga Kamsur kamo or kung taga sa ima na probinsya, pwede man po iyan i-relay sa samuya mga provincial offices or pwede man nindo i-message na lang directly itong sa mga provincial offices para mas madali. Pero okay man po, maski sa po kung sa sabi nga ni Sergio, kung sa accessible kamo, okay man po yan. Kaya, dahil po kamo magduwa-duwa
kung igwa ka mong mga ihapot, igwa ka mong mga concerns, as in mga issues, lalong-lalo na manunungod digdi sa katatapos pa sa nga kalamidad na uminagi sa satuyang rehiyon, particularly sa province of Albay and Camarines Sur. So yaon lang po kami para mag-assist sa Indogabos. Igwa, kung gusto po nindo maghapot, pwede man po kamo maghapot ngunyan sa live feed kaini nga DTI usapang consumer at negosyo. Kaya lang wala ako day kung masyado mahiling, pero baka si Sergio mahiling niya dyan sa mga comments kung igwa ka dyan, or si DCGB baka ma-assist kita kung igwang mga issues and concerns na pinapaabot po digdi sa live feed sa tuyang programa, pwede po ipaabot mo sa muya para po masimbagan tatulos. Or kung gusto po nindo, pwede man po kamo mag-text sa 0999-8831-471 kung igwa kamo mga ihapot. Kansaro nga ni Sergio, may naghapot nga ni isa sa tuya, taga Camarines Sur siya, nagpaabot siya na dumanda sa sarong hardware, medyo nagtaas o presyo kang RSB. Yeah. Ano nga ni RSB? Steel bars, tama? Steel bars. Round steel bars. Round steel bars, RSB. Tapos siguro steel sinabihan bars niya yata, na i-report niya sa DTI na kung saan ni-report kung man nga itulo sa DTI Camarines Sur base sa complaint or sa call ka itong sarong consumer. Pag utro da balik ni Madam, tainapudang ko giraray, binalik na da Sergio sa dating presyo so RSB. So kumbaga natakot na agaro sinabihan niya daang i-report sa DTI. Dapat din niya pinadumanta ko muna ko mo tinakot ka mo, report mo muna sa mo pagkatapos i-report mo man para maksyon duman sa DTI Camarines Sur. Pero but then gustong sabihin baka din niya aram na may price man itong na kay puwan na din siya magsamantala. Sabi ko nga ni baga Ma'am Bem na maski pa ba covered kang basic necessities baka tapos price freeze. Pag nagbago man siya kang mga presyong yan na day man kirason para magbago kang presyo kaya sabi tabaga that is may provision niyan bako lang sa Price Act igwa sa particular provision kaya itong siyapod tang Unconscionable Sales Act and Practice. Iyo, tama. Oo. Na kung saan baka nag-take advantage siya sa consumer. Nag-take advantage siya kasi syempre duman baga sa areas kang so mga munisipyong iba sa Camarines Sur talagang damaged man so mga ibang infra ninda so mga harong or sa mga business establishments. So siguro nag-take advantage ito paguna garon niya Sergio na dayman nga inikabali sa basic necessities. Buda, basic necessity. dayman nga iabot nga digdi nga kang kang mga taga DTI pa medyo difícil pa sa DTI. Makatama siguro man. But then sabi ko it's a good thing na ni-report mo. Tama ito i-report mo duman tulos sa DTI Provincial Office para they can act on it kasi sa under our procedure baga sindan ma-file kang charge, sindang ma-issue kang notice of violation pagkatapos So actually nag-upload sa kuya si Ferdy so sa tuyang division chief duman sa consumer protection. Pikahanap niya so contact number kang complainant buda so respondent tinawag ko na sa iya so pangalan kang hardware. Yeah. Tapos sabi ko nag-upload giraray ako sabi kang complainant binalik na sa dating presyo. Sabi mo nga mas papaduman ako sina Ferd sa Pamplona taga Pamplona so respondent. So in addressing like that one sabi mo diretso na muna sa tindahan kasi yaw naman pala so business name and an address kang tindahan kasi di naman kay puwan na mag-witness pa ito sa tuya kung kita man mismo may sadiri na may kitong ebidensya evidencing na talagang may nako-commit na fair trade law violation. So data naman kay puwan sa consumer kasi kung nag-monitor or dumantulos nila nailing nila ito so they can charge also. Pwede nang sila mag-initiate ng complaint bako na so consumer. So mas magayon nga ni tinabangan na kita data na namo-monitor tinabangan na kitang mag-monitor ngunya it is for us to enforce the law.
Kasi that time, gari, medyo wala pa sa schedule si Pamplona. Okay. Medyo siya, di man siya masyado affected kang baha sa Camarines Sur si Pamplona. So magayon po yan. Kaya gari may oo. Magayon po, Ma'am Bem, ilingon mo, lalaki so nag-report sa mo, Ma'am Bem? Babae po. Okay. Sige, Actually, magayon yan. nakikigda siya. So, previous da ang presyo. Ngayon, arog ka ni so presyo. Tapos, pag bakal niya da ka ito, last, siguro mga 4 days ago, as ngunyan, pag bakal niya da, agari nagdagdag 15 pesos. Grabe. So, dakula bagay. Nakula po, dagdag. opo. Nakula. Pagkatapos na, siguro, kadakula ang nakakanotar po kayan, Ma'am Bem, so mga consumer na may mga project mo niya, nga albaw, nagpapatrabaho siya kang extension kang arong niya. Pagkatapos, na dati na siyang nagbakal, yung pagbakal niya, nagbago sa presyo. And it's a good thing. Talagang, magayon po ini, nakulang tabang, ining arog kayo ng mga advocacy at pagkatapos, ining pagkakigawatak yung mga Facebook pages, pagkatapos, permita dapat masikaso yan, lalong-lalo na. Magayon ito, right after na ma-report sa mo na aksyonan tatulos. Na-aksyonan tulos. Buda, Kaya- Sir Joe, iyo po ini ang importansya, kampig sasabita na price tag. Price tag talaga, very important. Tanganing maaraman tulos kang consumer or kang buyer kung pira or kung manggura no iyan na produktong iyan. Iyo baga Tapos, po. 'di ba, halimbawa sa hardware nga ya, 'di ba, igwang mga saradayuton bagang mga pako, mga kung ano pang mga tornilyo or something. Igwa bagang piga-allow taman itong sugari price tagging na sugari. Opo. So, gari mga price list. Ano nga po kayan, Sir Joe? Price list na Price list. Price list. Oo, tama. Na nakalaag na yan dyan. So, RSB nga ya, pirang Tapos yan. Piga-allow taman yan kung dai posible itong individual price tagging. Iyo po, tama. Magayon Tama, po ito, Ma'am Bem. Sir So, Joe. tama itong na reminders man ito sa mga bako sana ito para sa satuyang mga negosyo yan mga aruken po bagay na warang price tag, you can report it to the Department of Trade and Industry. Maski pa ang produktong yan paguna nindo ba kung man covered kang DTI based on the Price Act, kasi may igwa kitang special law for that. So sa price tagging, we have Republic Act 71 yata yun, or the price tag law, na kung saan nagmamandato talaga sa DTI na bantayan ang mga pagkakaagang sindang kitang nagpapaluwas ng mga regulations regarding sa pag-affix kang price tag sa anumang klaseng produkto na pigo-offer for sale or pigo-offer para bakalon kan sarong consumer or kan satuyang mga consumers. Yaon yan, trabaho talaga yan kang Department of Trade and Industry. Be it na yung produkto is an agricultural product, maski pa yan produkto ngay bulong. Ang rule with respect to price tag na may batas dyan na sa Department of Trade and Industry dapat po yan pigbabantayan kang Department of Trade and Industry. Kaya we enjoin our consumers, sa mga listeners tangon yan, na kung may mga nanotaran kamong warang mga price tag sa saudan, sa tindahan, sa mga convenience stores, pagkatapos digdi sa mga groceries, pagkatapos iba sa mga presyo, duman sa price tag, iba duman sa counter, i-report tulos po nindo sa mo, pagkatapos we can assure you na talagang actionan mi iyan, kasi iyon talaga ang dapat na trabaho kang Department of Trade and Industry na ma-address ang mga arog kayning problema. Pagkatapos kung kay puwan na mapenalidad tanganing magserbing leksyon, maturuan ka kang tamang pagnenegosyo ang mga arog kayning establishmento, maturuan tama ning God sa pamamagitan kayning pag-imposar kayning mga nararapat na penalties para sa pagbayolar kayning mga arog kining sitwasyon. Yes, ma'am. Ang sa feeling ko, Sir Joe, ang ibang business establishments, garida ipaninda na realize kung ano ang importansya kang price tag, na kumbaga, bako man ini kapritsyo kang Department of Trade and Industry na dapat gabos na produktong naka-display may price tag. Diba, both
beneficial ini both sa consumers buda sa business establishments. Tama, Sir Joe. Kasi sinda, di ba, kung ang tinda ninda, daing price tag, syempre, si buyer, sige, ang Makulit. Tita Ramon niya, makulit naman. Lalo na kung mainit ang payo niya. Makulit, oo. Pero kung igwan ang price tag, daing na sinda madidisturbo. Ito, ma'am po. Minsan baga, kita baga, syempre, daing makita mabakal ki produkto na daing taram ang presyo. Totoo ba Ma'am Bem, kung minsan pag iapot mo kasi ding price tag, so medyo mainit-init pa yun, ang pagsimbag sa'yo mo, so sabi nilo nagro-roll eyes, makakakuha kalugod ka iwan. Kaya sabi ko, mas maray na igwa ng price tag, tanganing din na magpara hapot sa imo. Pakatapos, kung yaw na dyan dakulaw sa price tag, naghapot paningad sa imo, dawa day ka magsimbag, ngudoy mo sa naituro sa iya, yun nga, yaw na yan dyan. Bako, ituturo mo sa kang ngudoy mo. Day ka na magsimbag, takabo kung magtaram. Lalo na kung nag-iwal ka mong magagom, nagbabantay ka kang tindahan. Biglang may nagapot ba sa imo na may price tag ng dati. Kaya man sana, hili mo na ngayon, mahapot pa. Kaya, yung ano po, beneficial yan sa tindahan. Opo. Ang benefits yan sa tindahan talaga. Para sa consumer and sa business establishment owner. Kasi, pero kung naghapot si consumer, kang presyo, kang produktong pigtitinda mo, na dahil man talagang price tag, tapos nadagit ka, sana iyan. Opo. Nadagit pa para tinda baga. Pero kung may price tag ng dati, naghapot sa imo, dahil man gustong taram, magdagit ka talaga. Ituro mo na sa nganin niya kung kang uloy mo, kung anong pagi, kung abo mo magsimbag talaga, tayaw naman talaga sa price tag. Para sa consumer talaga yan, para sa nagtitinda man. Kung minsan baga may panahon na abot ang pagparahapoton kita. Baka may panahon na abot ang pagparahapoton kita. Maski ka nagbabantay o nagmamaneho kang tindahan. Baga. May panahon na abot ka mong pagparahapoton ka nga. Ngunyan, saro sa mga paagi para day ka pagparahapoton kung saro kang nagbabantay ka sa sarong tindahan. Kagan mo kay price tag. Para ding ribok, day kitang iriwal kaya. Baga. Muna, Sir Joe, lalo na ngunyan na nag-impose kitang price freeze or automatic price control, ang mga tindahan, dapat dahil sinda mag-alma kung ma-issuean sindang notice of violation. Kasi daing mga price tag ang produkto ninda. Kasi ining price tag, di ba, pag lalo na ngunyan na nasa state of calamity, pag daing price tag ang produkto mo, talagang issuehan ka notice of violation. No, ano yan? No questions asked yan, di ba, Sir Joe? Opo, Ma'am Bem. Tama po, tama. Or maski daing maski ba kita nasa state of calamity, dapat din may price tag an sa tuyang mga produkto. Arog baga kay ni, tawang kong sarong sitwasyon, Ma'am Bem. Arog kay ni, may nagbakal. Pakatapos, sabi niya, in-excess nga ini kang sa price ceiling. In-excess kang price ceiling sa pakabakal. Pero di lang nag-revoke. Nag-report lang sa Department of Trade and Industry. Nagsurat siya, pakatapos, nag-ano siyang affidavit. Pero di siyang resibo. Ding resibo. Pakatapos, dinuma naman kang mga monitors, kang DTI, kang enforcer. Pakatapos, naritratuan ka mo na ito maningad na subject na pagreklamo duman kang sarong consumer. Naritrato lang na ding price tag. Day sinabihan ka mo, day ka inapot kong manggura. Tas siyempre, naka-uniforme baga sa taga DTI. Manggura ngayon yan, siyempre mataram yan. So, presyo nang nasa tama sa price ceiling. Bako. Pero kung halimbawa, day na kamo inapot kang taga DTI, niretrato sana sa nindo, sa tindahan nindo, pakatapos sa produkto, day talagang price tag. Remate talaga yan. Dakop talaga. Remate na talaga. Oo. Na-support sa accusation. Sa sarong ebidensya, nag-corroborate na. Pero Sir Joe, igwa akong i-share palandigdigan. Sir, may nadangog ako siguro may nag-report sa DCGB gara ito, sa programa ni VP Hen, na so iba da ang mga paratsinda. Dahil ko araw kung sa public market, pag yaon nga sa DTI, araw nga kayo na ang presyo. Pag talikod nga kang DTI, iba ko nga ang presyo.
So, iyan talaga. Kaya nga, pigbabago da sa price tag. Paano nila namin medidan sa taga-DTI na kayo uniforme? Siguro, sabi nga ni, gari sa mga agri-products, garo ito, day ko lang sure, gari sa mga agri-products, bako taman magayan sakop. Pero just the same, maski mga agri-products, iyan, ayaon sa public market, kaipuhan manggiraray sinda display kang mga price tag. Tama po, Ma'am Bem. Tama po. Bakong agri, kaya gabos na yan po ang produkto requirement. na pigtitinda. Requirement po yan para Pero ito ang nadangog ko lang, oo. Iyo lang ito so nadangog ko nasa rong gari text message na dyan nga sa araw kay ning saudan, pag yaon niya sa DTI, araw nga kay na presyo. Pag talikid nga kang DTI, iba na nga yung presyo. Yan, sana. Sala ito. Sana ano ta daw, pabalikon ta daw sa Lunes. Iyo po. Kung sa initong market. Pagkatapos, then, you have to report that duman sa provincial office concern para talagang maanoan ninda, ma-reparo man ninda. Lalo-lalo na talaga sa mga. Nakulang tabang po ang price tag. Bako sabi na nga ni, bako lang ini sa para sa consumer, para man sa nagtitinda. Sinabi ta nga ni, baga, permi na, parte ang kang responsibilidad kang sarong nagnenegosyo na may mga regulamentos dyan na dapat sundon ta na bako lang naman talaga yan na para ka mo madipisilan kung makatabang sa indo. Pagkatapos kung dahil nindo yan susundon, igwaman pa nung trabaho ang Department of Trade and Industry. Naturuan ka mo kayan sa pagtamang paggibo kayan. Ang maraot na kung umabot na sa pagturo sa indo para ma-impose sa pagtuturo sa talagang gari man baga kito sa mga sa eskwelahan na durodoble kay itong panahon na kung sain kung talagang di ka nakakaukod tatawan ka sa sarang paagi talaga na marurumduman mo para tanging makaukod ka. Yan sa Department of Trade and Industry baka maimposaran ka kisarong pinabilidad na lalong ikakauya mo pero para yan makaukod. marurumduman na malilikson ka talaga. Makaukod ka. Oo. Naturuan ka na talaga kang tamang Sir Jo, pagnegosyo. un minuto. Sir Jo, Ayaw po. un minuto na sa nabago mag-alas 12. Matapos na po ang sa tuyang programa. So siguro sa natatadang minutong ini, gusto ko pong hagadan ka na po kan sa imong mensahe not sa tuyang mga business establishment owners as in syempre pangadua sa general consuming public po. Sige po. So Please thank you, go ahead. Ma'am, sa mga nagnenegosyo po. Nagpapasalamat kami lalong-lalo na so nakikipag-cooperar sa Department of Trade and Industry. Pagkatapos nag-accede duman sa mga request me na itong para sa distribution kayong mga basic necessities and prime commodities para maiwasan tayo itong pagiging pagkakaproblema kita sa supply, sa presyo. So, dakula pong pasasalamat ang gusto mong ipapot sa ngaran kang Samuyang Regional Director Dindo Chinabol, buda kang buong pamilya kang Department of Trade and Industry Region 5 na talaga pong nakatabang po kamo, bako kami kundi kamo po nakatabang kay ni. So mga day pa man po na kung sain igwa pa man giraray na mga infractions or pagbayular kay ni mga sabi ni Bem, may oras din kayo, aabutan kayo ng Department of Trade and Industry. Ang batas will take its course. Kasi ang tugon sa mo kang opisina, buda kang Office of the President, sabi na, so full force apply the full force of the law, sabi na. Force of the law. Opo, sabi ni Ma'am Bem, dapat so DTI will not shy away from filing the necessary charges against you. Kaya may oras din daw kayo, sabi namin, para sa inyo. And sa mga consumers, again, thank you para sa ginibon nindong so at least in the exercise of your rights, nahiling me na naging very socially responsible ka mo. Pinahiling din doon sa concern sa satuyang mga kay Manwa by not hoarding mga basic necessities na kung sa'y nagtataw sa kamong tamang magkakanigong informasyon sa mo para makatabang sa pag-monitor abuda pag-enforce miman kang mga batas kang
fair trade laws, we call fair trade laws, natabangan po nindo kami. So, keep reporting those mga infractions. Kung maray, pwede man na i-report giraray nindo. Kung marawat man sa pagigibo, i-report nindo sa mo para magtawan meaning magkakanigong action. And also, we would like also to take this opportunity to thank the media, especially so the DCGB, na kung sabi ko nga ni Bo, permiyang dagang tabay, nadadangog ko ang mga newscaster digdi sa mga pahapyaw ninda, little by little, sabi ko, talagang napagaan nindo ang trabaho mi sa pagpapaabot ki mga importante buda magagayon buda nakakataong adal na mga tapataratara sa satuyang mga naghihinanyog, sa satuyang mga consumers, sa satuyang mga nagnenegosyo. So thank you and good noon, Ma'am Bem. Okay, thank you so much, Sir Joe. Magkakatarakot na sa tuyang mga business owners, no? Pero dito man sinda, Sir Joe, pigtatakot. Ang sabi ta sa nabaga na this is not the appropriate time to make business. I mean, iyon, nag-business pero dahil mag-aprovechar to gain profit, no? Dapat magtarabangan kita, tagabos man kita apektado kaining bagyo. So, Sir Joe, sa Giraray, salamat po sa mga impormasyon na naipahatod ta sa tuyang mga paradangog. Digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo sa Giraray, iyo po ini ang sa inyong kairiba sa radyo, si Bem Romano Berango with ARD Joe Ranyola ng DTI Region 5. Maray na udto po sa Indoga Boss. Salamat sa pag-antabay. Magiribahan po giraray kita sa masunod na bulan, first Friday kang bulan na Disyembre, digdi po sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Salamat. Ingat po kita gabos sa pag-celebrar kaining All Saints Day, buda sa aga All Souls Day. Salamat. Maray na udto. Salamat, Sir Joe. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa indo kan Department of Trade and Industry, Region 5.